Araq tok berangan sopoq dengan nine, subhanallah, 2 taun kemeleq laguq ndeq bali ungkapang perasaan. Akhir selama 2 taun ndeq bani ungkapang perasaan ke, Ibu, saya memberanikan diri. Saya menulis sepucuk surat. No, care laeq anak-anak. Sepucuk surat. Aran tiang laeq no jeneng ke tepercayaq siq batur saq piaq kata-kata no. Sampai ketupaq laun siq beras. Nggih, leq pondok laeq ustaz. Sampai liton koboqang ke beras, kupaq siq beras koboq, tulisang ke surat tuni. Inget kebaik Ibu, waktu saq baleq, 2 taun kemelet, laguq ndeq bani ungkapang perasaan. Napi udik tulis surat nike? Kuawali kata-kataku dengan bismillahirrahmanirrahim. Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa. Sayyidina wa maulana Muhammadin ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Niniq, mamiq, sanak bije, jamaah bini laki, dane-dane, tokoh agame, tokoh masyarakat, wabil khusus sanak tiang, Ketua Yayasan Pondok Pesantren Sirajul Huda, Pauk Dandak, Al Ustadz Ahmad Jumaili, hafizahullahu ta'ala. Mudah-mudahan beliau sehat panjang umur fi taatillah. Amin. Mudah-mudahan segala niat, pekayunan, azam beliau, mudah-mudahan telancaran tepemurah sida-sida Allah Ta'ala. Alamin. Dane-dane pengelingsir wayah anom. Singkatnya jamaah muslimin muslimat, mukminin mukminat, pecinta-pecinta majelis ilmu, taman-taman surga. Mudah-mudahan kat saq geneng insah demen girang leq taman surga, adeq mauq koten surga lemaq. Amin ya rabbal alamin. Saq pertame dait paling utame, kesekian kali tiang mengingatkan, tiang mengajak pelungguh sami tiang untuk kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Leq mbe dalem kesempatan jelo saq mangkin, tanggal 2 Mei, bertepatan dengan tanggal pire Syawal mangkin? 10. Pada hari Selasa, pelungguh sami tiang masih tican sehat walafiat, tican sempat, tican iman Islam, masih ndoyang ate angen saq kayun hadir. Mele lanjutang istiqomah. Istiqomah niki suatu saq muraq tucap laguq sengke gawe. Muraq tesebut laguq sengke gawe. Sampe-sampe tunas ampure maaf. Nabi bebase, waktu saq entun ayat tentang istiqomah, sampe rambok beliau siq berat. Saq mule ndeq putiq bulun beliau, langsung putiq demen entun ayat niki. dalam surah Hud ayat 112. 112, 113, juz ke-12. Napi base Neneq leq nike, "Fastaqim kama umirta." Tetaplah di jalan kebenaran. Tetaplah istiqomahlah di jalan saq teperentah, kebenaran saq teperentah siq Deside Allah. Makanya beliau demen tun ayat nike langsung mule ndeq putiq bulu jari putiq. Isiq berat naran, napi kenen istiqamah? Wa mulazamu ala siratal mustaqim. Wa mulazamu ala siratal mustaqim, tetap di jalan yang lurus. Tetap di jalan yang benar, itu namanya istiqamah. Basen sebagian ulama, apa kenen istiqamah? Tawassut. Moderat tuh nih kanak mangkin. Tengah-tengah. Ndeq saq radikal, ndeq saq kiri lalo, ndeq saq kanan lalo, tengah-tengah. Istiqomah di jalan kebenaran, pelungguh sami tiang. Alhamdulillah. Kumpul jelo saq mangkin nike, kita kumpul di tempat yang baik, kita kumpul dalam ketaatan. Tiang pelungguh sami mauq hadir, mauq kumpul dalam kebagusan. Sengaq naraq dengan saq kumpul ndeq bagus, Pak. Araq ndeq dengan kumpul bagus, ndeq bagus? Kumpul main judi, kumpul macem-macem. Kumpul main, araq saq kumpul buka kitab kuning. Palang 4, palang 12, palang kosong. Apa aran, Ibu? Dom. Pelungguh sami tiang syukur alhamdulillah bilang Selase tetap berada di jalur kebenaran, siratal mustaqim, jalan yang lurus. Insya Allah, mudah-mudahan saq termasuk jadi dengan saq istiqomah, berat istiqomah nike. Laguq insya Allah lamun temele jaq ini. Lamun tetetu jaq mele, lamun temele jaq ini. Mudah-mudahan saq termasuk jari dengan saq istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Sai saq ya bidadari, bidadari inges gati, jari kancen lemaq muri. Iye kan base dengan toaq lain. No. Sai saq pacu ngaji, yaqne tupaq bidadari. Bidadari inges gati, jari kancen lemaq muri. Wah, dasar bidadari, Bu? Ndeq doah. Tiang jaq. Une wayan bilang jelo ke tiang dait bidadari. Ndeq nie. Tebale taoq naraq aran bidadari tebale hurun ain aran. Napi kenen hurun ain? Bidadari bermata biru. Ye ampun mun araq dengan nine aran hurun ain, nike artin bidadari. Tebale araq aran hurun ain, angkaq bilang jelo dait. Ye ampun tangkene bidadari. Ibu bapak-bapak bidadari ji kancen tetu lemaq. Ibu-ibu bidadara. Napi unin tesebut lamun bidadara? Wildanun mukhalladun. Wildan, angkaq lamun araq aran wildan, jari pelayan lemaq to surge dengan mame. Amin. Bapak-bapak, pelungguh lemaq jari wildan doang. Jari wildanun mukhalladun. Dengan jari pelayan-pelayan saq gagah perkasa. Gagah ganteng. Ndaraq pesek-pesek manane jaq. No nggih, ndaraq kodeq-kodeq matian. Pade doang rate kebeleq de lemaq tu selapuq. Mudah-mudahan saq mauq reden Allah Taala tame surga bi ghairi hisab wal adab. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nunas sampura maaf terlambat. Iya, panas endah embek karena memang gupuh ke baruq Ustaz. Tiang nike keleq dealer Suwete Mataram baruq nike. Suwete Mataram milik kemaleq. Karena wah kerisaq montor nike, roda empat nike, ake berangkat mangkin hingga sasar jok Bima. Ia potang kerisaq persiapan, anu jauh perjalanan. Maka tang ingat jam, wah jam 10 lebih. Masih keleq Mataram. Angkaq berembe tat pelai, wallahu a'lam. Alhamdulillah, baut sampai niki walaupun saq jam 11 lebih. Karena tiang ndeq kaq tulak malik oleq mangkin. Langsung lampaq jok Bima karena hingga sasar, hingga zohor nike pemantek taoq ke mangkin. Halal bihalal. Selesai leq pemantek, ya ke langsung meluncur jok Bima Sumbawa Dompu. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, maraq atur dewek saq baruq, mudah-mudahan pelungguh sami tiang saq tetep tican istiqomah ngaji. Ngaji. Laguq napi jari tantangan dengan ampun berat istiqomah nike, Bapak Ibu? Saq pertame, harta. Saq kedue, tahta. Saq ketelu, wanita. Ya kerombok sekeq, saq keempat, kuota. Harta, tahta, wanita. Coba ketuan mun ndaraq kuotan, galu napa ndeq? Ini tantangan yang bikin kita sulit istiqomah, yang empat ini. Ada yang diuji dengan harta. Mohon maaf, inget ke tiang basen sopoq ulama. Napi basen beliau, "Ma minan nasi illa mubtala bi'afiyatin. Liyanzura kaifa sabruhu, kaifa syukruhu, wa mubtala bibaliyatin liyanzura kaifa sabruhu," basen beliau, au kama qal. Ma minan nasi, ndeq naraq manusie, illa mubtala bi'afiyatin, kecuali manusie senu pasti ne teuji. Ini ujian tiang pelungguh sami, Bu. Napi sin teuji? Bi'afiyatin, kesehatan, keafiatan, ketenangan, kecukupan, rezeki saq lueq, kepeng saq lueq, ujian. Laguq kelueq lain ke ngaji, subhanallah. Ndeq kuah bai dengah jamaah. Ndeq naraq ie bebase tipaq tiang kene, "Ampure, Ustaz, nike mauq ujian niki." Napi ujian de, Ibu? Tekiriman kepeng leq Malaysia 200 jute, ndeq naraq. Naraq nggih? No. Tedoq-doq senyum noh dalem kamar no. Mun nempet lawang, takut lagi berutang. Bapaq-bapaq ndeq naraq wah dengah pelungguh sami tiang. Nike saq panen mauq gabah 20 ton, 25 ton, ndeq naraq ie bebase, "Ampure Ustaz. Nike mauq musibah tiang, ujian nike. Napi ujian? Mauq kemerampeng 20 ton, ndeq naraq. Mauq de bapak 20 ton kire-kire. Araq badeq kelaku ndeq bani angkat iman kena. 2 kintal. Selame niki mut paran saq aran sakit doang aran ujian. Mut paran saq aran kematian doang aran musibah. Sehat, kecukupan, ketenangan, ketenaran, popularitas, semua adalah ujian. Liyanzura kaifa syukruhu. Allah ingin melihatmu apakah kau bersyukur ketika kau diberikan kecukupan, ketenangan, rezeki, kesehatan. Wa kaifa sabruhu wa mubtala bibaliyatin, tujiq disiq penyakit, tujiq disiq menderita, tujiq disiq musibah, tujiq disiq pangeran, tujiq disiq bije anak. Allah ingin tahu sejauh mana kita bersabar. Ane papah te saq lueq batin te jaq, iye, wah, sepi te terus. Meren dengan takut tetaon ruen. Ane munah mulai rugi ruen, bangkrut-bangkrut ruen, ndeq jari gagal jaq ruen panen seno. Baluq to naq becerite, boq ton tokol, baluq ton baraq angedi. Tetu ndeq? No. Gamaq semeton aku wiq tie 50 jute modal kemaku seti anak mun ndeq daraq bae mauq kuni. Padahal tesuruq siq agame, "Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits." Araq ento jaq to lauq taoq ngepot imaman. Ye salaq lain bekeq makmum. "Wa amma bi ni'mati rabbika farghab." Ye salaq lain ngepot. Araq jaq manusia, sifat salah, lupa dan semacamnya. Maka alhamdulillah tiang pelungguh sami sehat tenike mut kadun ngaji. Kesempatan pelungguh sami nike mut kadun ngaji, ketenangan pelungguh sami nike mut kadun ibadah. Karena memang untuk memperoleh ketenangan niki jiwa ini hal yang paling sulit. Kadang-kadang peragaan awak pelungguh sami tiang sehat, tetapi batin tiang pelungguh sami sakit. Coba kelueqan saq hadir maraq nike. Dakaq jaq solah-solah ruen senyum laguq ndeq taon to dalem nu loas apa ndeq lun susah. Tetu ndeq? Nu seneng doang nike nangke. Selapuq seneng. Ndeq muah susah. No, iye kena. Iye, hakikat irup nike uwah te susah, uwah te keleleq, uwah te nangis, uwah te ndeq araq, uwah te araq, uwah te oleq atas, uwah te oleq, mbe kuatan te oleq bawaq, inaq tuan? Oleq bawaq. Ndeq duah oleq atas, jaq. Oh. Lain-lain doang inangan. Nih, anak-anak, duduk-duduk, oke, dia kayak senyum-senyum, dia ketahuan kena. Apa aja kan? Ya, aran sifat diri. Nggih, tujiq side-side Allah Ta'ala. Ndeq tini. Makanya berembe care tiang mauq ketenangan, berembe care tiang mauq batin jiwe tiang pelungguh sami tenang. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Zikir kepada Allah. Hati menjadi hidup kalau kita sering berzikir kepada Allah. Iye basen Imam Ibnu Athaillah dalam kitab beliau Al-Hikam. Lamun de kuat iling enget Deside Allah, lamun de kuat zikir jok Deside Allah, maka hati tiang pelungguh sami akan tenang, akan hidup. Laguq lamun ate tiang pelungguh sami jarang zikir, mohon maaf, tidak pernah menghadiri tempat-tempat yang dijamin ketenangannya oleh Allah, tidak pernah beribadah, tidak pernah berzikir, tidak pernah bersolawat, maka mohon maaf, lama-lama hati ini akan menjadi keras. Makanya tiang pelungguh sami, "Walladzina idza fa'alu fahisatan aw zalamu anfusahum dzakarullah." Salah satu penyebab hati itu akan menjadi hidup, basen Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Napi basen beliau? Lamun te girang akui dosa salaq jok Deside Allah. Girang tesadar, girang ti Allah, merasa bersalah, berdosa jok Deside Allah. Kadang-kadang penyebab atin dengan senu keras, merasa ndeq nuah salah. Ndeq nuah sesali enten saq begawean dosa. Ndeq nuah sesali awak saq gaweq dosa, unikanan berucap saq lenge, begibah, mitenah, ime nae, cokor nae, awak nike mun kadu maksiat, dia tidak pernah menyesali hal itu. Itu yang membuat hatinya menjadi keras. Lamun wah atine keras, pastin talon ati menang perasaan. Talon ati menang perasaan. Maka alhamdulillah tiang pelungguh sami, leq pengajian nike teiraq, tezikir teiraq, besolawat teiraq, istighfar teiraq, pirangin kalam-kalam Allah, adeq saq jari dengan saq cerdas. Yen tak tesuruq siq Neneq. Dendeq jari dengan bongol. Bongol belok malik. Tesedaq siq bedu. Araq cerite ento lauq laeq, kan sekolah SD. Araq ndeqman tao bahasa Indo ni siq dengan bahasa Indo doang lon pacur lo sekolah, rajin lo sekolah, mun ie jaq jarangan tame. Mun ian kene karing due jelo, ampoq te libur unin, tinggal dua matahari libur unin. Tinggal 2 hari entak libur, mun salaq uni. Ndeq taon bahasa Indonesian hari. Oh, tinggal dua matahari kita libur. No kena, adeq jari dengan saq penter. Tesuruq. Sai suruq jari dengan saq penter, jari dengan saq cerdas? Ni anak-anakku. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masyhur tesampeang sareng para ulama, para tuan guru, ayat yang pertama kali kita sepakat. Ayat saq pertama kali tepetun siq Deside Allah Ta'ala tipaq malaikat Jibril yang dibawa oleh malaikat Jibril sareng Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayat saq lime, "Iqra bismi rabbikal ladzi." Coba bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal. Iqra. Alladzi 'allama bil qalam. Stop. Nah, ingat, lime ayat paling ndeq due. Due jari pembahasan yang penting di situ. Pertama napi? Iqra. Suruq bebace. Bebace. Saq kedue, al-qalam. Allamal insana ma lam ya'lam, alladzi 'allama bil qalam. Lamun kolam base tiang pelungguh sami ndeq entung dengan kuluq empaq. Kolam nu pena. Polpen. Ayat saq baruq lime niki memerintahkan kita untuk membaca dan menulis supaya kita menjadi orang yang cerdas. Makanya anak-anakku yang mondok atau yang sekolah, kalau kita ndak membaca, ndak mau menulis, ndak mau membaca, maka sulit akan melahirkan ilmu pengetahuan. Sulit tejari dengan penter. Sebaik-baik kancen de tokol, sesolah-solah kancen de bergaul, sebagus-bagus kancen de bercengkerama, berteman karib adalah buku anak-anakku yang sedang sekolah. Ndeq tiniq jari dengan cerdas, ndeq tiniq jari dengan penter, lamun te ndeq mele bace, ndeq mele nulis. Yo, Nabi jaq kembeq tekene Nabiul Ummi. Nabiul Ummi niki napi kene? La ya'riful qira'ah walal kitabah. Tidak bisa membaca dan tidak bisa menulis. Yo, kok Nabi dikatakan tidak bisa membaca dan tidak bisa menulis? Ingat, Bapak Ibu, lamun Nabi tidak bisa membaca, tidak bisa menulis, bukan karena kebodohan, bukan ketidaktahuan, bukan karena beliau tidak tahu, tetapi sebagai mukjizat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba, dari 14 abad, dari Al-Quran pertama kali diturunkan sampai hari ini, orang-orang Amerika, orang-orang Jepang, orang-orang Inggris ingin menyaingi Al-Quran, tapi mereka tidak bisa, Pak. Ini kebenaran Al-Quran. Bahkan sekarang teknologi-teknologi yang canggih-canggih, apapun namanya, semuanya coba dikaji Al-Quran, ternyata sudah ada semua di dalam Al-Quran. Tapi tidak mengatakan ilmu fisika, ilmu geografi, dan semacamnya. Tetapi Al-Quran adalah puncak utama untuk mendapatkan ilmu pengetahuan. Tetapi bukan mengatakan Al-Quran adalah ilmu pengetahuan. Iya, ampun tiang pelungguh sami, adeq saq jari dengan penter, jari dengan cerdas, mele mace, mele nulis, mele berajar, ngaji. Ya ampun, basen ulama tasawuf, lamun tuah ngaji, berajin. No. Ibu, lamun tuah ngaji, lamun te ndeq beraji, pade kene te kace sampi. Numahan. Oh, mele jari sampi numahan muni. Pelinggih bede numahan dina. Numahan de pelinggih, mae be setoeq penenteng de kebeli de. Pire M aji nen? Dendeq ne se-M, 5 M, penenteng setoeq ndeqman ie aji. Sugih. Lan pelungguh kace sampi. Malan manusie ngaji. Lamun tuah ngaji, aon, ndeq tebungul, ndeq cerdas. Makanya Al-Quran mengatakan, "Bismillahirrahmanirrahim. Khalaq, khalaq insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam iqra." Dan qalam, baca dan menulis. No, anak-anakku. Harus kita dulu tanya Ustadz Jumaidi. Di Situbondo itu, kiai punya program pulang berjamaah di masjid, pulang sholat di masjid, programnya namanya dekat dengan buku, walaupun hanya 5 menit. Pulang dari masjid, buka buku, apapun buku itu kita baca. Baca, baca. Demen tuah selesai baca sekitar 7 menit, 10 menit, tutup, berangkat lagi ngaji. Kembeq lamun tuah kuat membaca, insya Allah banyak pengalaman. Saq kedue, Al-Quran mengajarkan tiang pelungguh sami, dia menggunakan dua kata fi'il. Fi'il, kata kerja. Yang pertama, coba cek. Araq saq kene anzal, araq saq kene nazzala. Ambil contoh, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Anzalna kadu, ndeq kadu nazzal. Dua kata kerja. Kembeq piran ampun kene anzala, waktu saq tepetun Al-Quran dari Lauh Mahfuz ila sama'id dunya, daripada langit bisa kita dengan pandang langit dunia dalam waktu jumlah datang dalam waktu sebungkul niki dan diturunkan di malam Lailatul. Kadang. Ya ampun, leq bulan puase saq uiq pelungguh pun jemaah. Saq boyaq Lailatul Qadar, ndeq tedem-tedem. Araq itu ibu-ibu? Araq? Araq dait tem? Mbe ciri-ciri dengan bedait ke Lailatul Qadar? Mangkin basen beliau siri meningkat ibadah. Dan meningkat puase siri pacu, siri meningkat, siri solah. Laguq lamun uiq puase demen sugul leq bulan suci Ramadan, malik ngumpet, malik maksiat dan semacamnya. Nauzubillah. Anzala, maksudnya ayat di sini, anzala adalah Allah menurunkan dari Lauhil Mahfuz sendirinya. Tidak ada perantara makhluk yang lain. Mesaq. Ye teparan Nazzala, mbe taoq contoh dalam surah Al-Imran. Alif Lam Mim. Nazzala alaikal kitaba bil haqq. Kami turunkan Al-Quran yang penuh kebenaran. Nazzala artinya apa? Yang diturunkan dari ilas sama'id dunya, dari langit yang bisa kita jangkau dengan pandangan, yang dibawa oleh malaikat Jibril secara beransur-ansur sesuai dengan situasi, kondisi, keadaan. Ye teparan aran nazzala. Ada perantara ikut serta makhluk. Araq due fungsin Al-Quran saq 30 juz nike. Mbe saq pertame? Ingat, kata di dalam Al-Quran, dia mengatakan hudan linnas, araq saq kene hudan lil muttaqin. No, kehebatan Al-Quran, Ibu. Due doang. Karena due tahap care tepetun laeq. Due saq araq leq dalem Al-Quran fungsin, due kata kerja kadun. Napi fungsin saq pertame? Hudan lil muttaqin. Petunjuk bagi pelungguh sami tiang, pedoman, pegangan. Maka kalau kita mau selamat, pegang Al-Quran. Ternyata bukan hanya pelungguh, saya endah. Hudan linnas. Ie jari petunjuk bagi selapuq manusie saq ndeqman beriman. Makanya Al-Quran niki hebat, Pak. Bukan hanya untuk orang beriman, bukan hanya untuk orang tiang pelungguh sami, tetapi untuk petunjuk mereka manusia yang belum beriman. Mauq kangen Al-Quran, Ibu? Nah, ie kena, keampun tetunah siq Allah Ta'ala. Tanden sayang Allah Ta'ala, cinta Allah Ta'ala, kangen Allah Ta'ala, terahmat pelungguh sami tiang. Tepemetun Al-Quran siq Allah Ta'ala. Ie tande tetunah kangen siq Neneq. Coba andin tande tekangen, Bapak. Ndeq tepemetun wah Al-Quran. Am talu radiq wah. Julu melaiq kedoaq, muri melaiq kedoaq, timuq bat laun melaiq kedoaq. Julu lain nyonsep. Ndak akan ada aturan, terserah berembe jantan milih. Andin tande tekangen siq Allah Ta'ala. Laguq tanden pelungguh tekangen, diberikan Al-Quran sebagai pedoman petunjuk. Pade maraq polisi, Bu. Polisi nike siq tekangen ampun tejagaq to, dakaq menu silin doang. Ladang tu. Lantur ke mau sempat tak ulaq malik dengan. Si coba ndeq tekangen, Ibu. Ndeq care tetulisan macem-macem unin pembaraq lalu lintas. Jalan jok Lembang, jalan jok Mataram, jalan jok Bandara, jalan jok Mandalika. Wah, araq doang petunjuk. Coba mandeq tetulis siq polisi, mumbe limaq ngelining. Ya ampun, tekangen. Tebeng te pembaraq, tebeng te aturan, tebeng te petunjuk. Ni langan jok Mataram, mun mele rapet. Ni mun ndeq araq petunjuk, Bapak mu ngelining langan tu. Sembeli ye. Ie logikan, ie kayen mangkin Allah Ta'ala tunah sayang jok pelungguh sami tiang. Maka kan Al-Quran sebagai pedoman petunjuk. Walaupun ada kitab-kitab saq bejulu, Taurat, Zabur, Injil, dan semacamnya. Di Al-Quran dia menggunakan dua kalimat, musaddiq dan muhaimin. Napi kenan musaddiq? Membenarkan. Jarin Taurat, Zabur, Injil, isin daripada kitab Taurat, Zabur, Injil, dia dibenarkan oleh Al-Qur'an. Kenen. Muhaimin, napi kenen muhaimin? Muhaimin, haimanah, saitarah, napi kenen? Artinya, selama ajaran dari Nabi Adam sampai Nabi Isa, bahkan Nabi akhir zaman, itu dibenarkan oleh Al-Qur'an. Itu namanya muhaimin, musaddiq. Anden te ndeq tekangen siq Al-Qur'an, ya Ibu. Makanya sering saya katakan, cinta Allah kepada hambanya, cinta Allah kepada manusia sering kali bertepuk sebelah tangan. Napi kenen bertepuk sebelah tangan, araq suare mune bekopok siq stoe. Allah sayang jok pelungguh sami tiang, tekangen jok pelungguh sami tiang. Tapi seringkali kita tidak mencintai Allah. Mbe buktin? Laeq tiang ibu nyike saq masih bajang. Bajang sampai nane. Laeq waktu saq masih bajang nyingkek jari terune baru beleq, laeq. Araq tok berangan sopoq dengan nine, subhanallah, 2 taun kemeleq laguq ndeq bali ungkapang perasaan. Akhir selama 2 taun ndeq bani ungkapang perasaan ke, Ibu, saya memberanikan diri. Saya menulis sepucuk surat. No, care laeq anak-anak. Sepucuk surat. Aran tiang laeq no jeneng ke tepercaya siq batur saq piaq kata-kata no. Sampai ketupaq laun siq beras. Nggih, leq pondok laeq ustaz. Sampai liton koboqang ke beras, kupaq siq beras sekoboq, tulisang ke surat tuni. Inget ke bae Ibu, waktu saq baleq, 2 taun kemelet, laguq ndeq bani ungkapang perasaan. Napi udik tulis surat nike? Ku awali kata-kataku dengan bismillahirrahmanirrahim. Wahai Adinda, sejak pertama aku memandang wajahmu, aku merasa tertarik dan kagum, dan aku bertanya, siapakah yang dapat memilikimu? Andai kau tahu, 2 tahun kusimpan perasaan ini, tidak berani kuungkapkan karena aku takut. Ibu ning kelahi, Bu. Dengan kata-kata indah kita atur, mut sempai deh. Ndaraq toke sempai deh, mau araq loang-loang meni. Asrama putri. Sau telangan itu. Weh, sai pe surat ni, sai pe surat. Pasti no araq-araq enten tujuan. Coba buka eh. My for my darling. Yo ni, yo ni laeq no. Angkaq nu indah laeq coba. Demen wah tebuka siq kanak setiaq niku. Ni beli ke eleq laeq. Baraq beli. Beli ke eleq. Demen wah buka, muq kinte uleq duah, muq dengah eleq tembok men. Mun bace siq beleq unin bace, solen saq keleleq, solen saq senyum. Apa unin? Ternyata dia juga menyimpan perasaan yang sama. Cie. Pret. Dia menyimpan perasaan yang sama. Ternyata laeq pertama kali saq bedait, waktu nike tiang sedang jadi pembukaan kori. Aran ndeq pondok laeq, giran tesuruq ngaser kocet-kocet. Hampir naik kocet. Dari sejak itu dia juga menyimpan perasaan yang sama dengan apa yang saya rasakan. Kemudian dia balas surat itu. Napi basen Ibu? Kenyingken saq bales surat nike jok tipaq tiang. Ya Allah, siq seneng ke Ibu. Muk buka. Waalaikumsalam, Kanda. Aina. Kujawab, Kanda yang 2 tahun terpendam. Aku pun Subhanallah, ya kelo mandi. Engkah ke mandi muk bace. Ke mangan muk bace. Selesai ke mangan muk bace. Lalu jok jeding muk bace. Tu dalam jeding ndeq kebace. Sugul leq jeding, ketindoq bace. Bangun tidur baca. Mau jalan, baca. Sampai tujuan, baca. Mum sero kemes surat niki. Itu. Kenapa? Karena sama-sama punya perasaan, sama-sama saling mencintai. Lalu bagaimana dengan surah Al-Quran? Seandainya begitu kita buka, Pak. Makanya saya katakan, seringkali cinta Allah bertepuk sebelah tangan. Kadang-kadang surat Al-Quran jaq terlupa. Mun surat cinta, subhanallah. Ndeq noh pisah di kantong, ndeq noh pisah di waktu, selalu dibaca. Kenapa? Karena cinta yang membara. Begitu juga andin tiaq cinta jok Allah Ta'ala, paling ndeq, Bapak Ibu, ndeq tuah lupa Al-Qur-, mana mana. Maka oleh sebab nika hadirin sane jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sila kita berupaya, berusaha, istiqamah, ciri tanda dengan saq teterima puasa, semakin meningkat amal ibadah. Sampun miaq sedih, sampun miaq galau. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ramadan tidak akan ke mana-mana. Ramadan akan tetap kembali. 11 bulan yang akan datang, ndeq naq tutup lain Ramadannya, Bapak. Yang tulak doang, yang datang doang. Tapi yang jadi masalah, sampaikah kita kepada bulan Ramadan yang akan datang? Kapan? Kita tidak tahu. Siapa? Di mana? Bumi mbe tu tetep bait nyawe, mbe tu tek mati, nyingke te kembe. Tidak ada satu pun yang tahu karena menjadi sirrun min asrarillah. Satu rahasia daripada rahasia Allah. Maraq pisaq sawi ibu ninggal tu Malaysia. Ajalnya di Malaysia. Wiq berangkat leq Malaysia, saq mule ajal pengaku nie tu Malaysia, Malaysia tu ninggal dunia. Pelungguh sami tiang dakaq leq Lombok mangkin, belum tentu kita ninggal di sini. Mudah-mudahan saq panjang umur tibu nggih. Ada saq tetep istiqomah ngaji, berusaha, walaupun istiqomah itu berat, tetapi cukup tiang pelungguh sami satu perbuatan dan terus diistiqomahkan, maraq ntan pengajian saq jelo Selasa. Tetap istiqomah niki bagian daripada amalan-amalan wirid-wirid daripada zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena istiqomah bilang jelo Selasa. Kamu nah jelo Selasa jaq tati ustaz tiang jaq ndeq cara lalu tutu lain ko soalan nu et lo ngaji uning ko menantu nen dateng tu. Menantu nen dateng tu leq Lombok Utara, en dateng uning jelo Selasa, muk barak, leq maru nen dateng jelo Rebo, kulo ngaji. Loh, terjadwal dia, Pak. Bapak-bapak saq bedoe sampi kaujaran, mohon maaf. Maka bapak-bapak saq bedoe sampi. Ndeq kena bapak sampi. Saq bedoe sampi, saq bedoe kaujaran bembeq. Demen jelo Selasa kelemaq arun demak awis. Kulo ngawis jelo aku tadi, mai bareh kulo ngaji tele podanda. Terjadwal. Pokok mula jelo Selasa. Itu bagian daripada istiqomah. Yakin lamun doah istiqomah, insya Allah husnul. Amin ya rabbal alamin. Sampun niki doa katur tiang Bapak Ibu. Nggih. Laguq sendeq mantang matur tutup salam, ya tiang informasikan pelungguh satu pengumuman. Nggih, mudah-mudahan desak kayun. Tiang di Sumbawa Bima Dompu hanya 3 hari, balik hari Sabtu. Jelo Selasa tu balik. Hari Selasa pada tu. Nggih. Pokok sabarak deh. Kalau doa kending, mun daraq doa aja mana-mana kepeng ngono. Ya. Ya, ini kena, kena. Ndeq de bau sampai juga lemaq mana-mana aja. Seputik no sampai nggih. Amplop kena. Laguq dendeq amplop no ngisi no kena, kena. Atau dendeq je amplop pokok diisi no yang penting nggih. Jelo Selasa tiang tu balik ada acara peresmian Yayasan Pondok Pesantren Majelis Taklim Nurul Ihsan Asy-Syafi'iyah. Saq tiang bangun, saq tiang kelola, maraq basen beliau saq baruq, laguq Tiang tidak akan melangkahi beliau karena beliau dekat di sini. Tiang di rumah sudah tahun ini buka pondok pesantren asrama khusus untuk anak yatim piatu. Saq bijem saq ndeq araq inaq amaq, ketimbang naq ndaraq runguq, ndaraq impan, ndaraq nafkah. Nggih. Maka di rumah kita akan biaya. Gitu, tekoloq. Anak-anak tiang pelungguh sami saq lulus SD, kemudian anak yatim saq ndaraq dengan tenaq momot inaq amaq, papuq balon ndeq araq, kesie kesampe. Maka silahkan. Gitu, te ajah bije-bije pelungguh. Gitu, naq mondok, nggih. Lalu ketuan dengan saq leq Alfa, leq anu endah. Saq jual-jual nanas, kocek-kocek. Mbe tebale, kan aku dikit-dikit. Araq inaq amaq, ndeq araq, ni. Hai, mau jualan tie, mau bait tupak aku, ni. Pire sim tupak? 5.000, ni. Sejelo-jelo, ni. Tupak 5.000. Oh, tebale taoq teh kanak. Bale taoq gratis mangan, gratis tedem, gratis pakaian, selapuq gratis. Ndeq kenoq demenan no bedagang mauq kepeng uni. Iyo ditutup, Ustaz, si kanak-kanak saq leq lampu merah. Mule cek bait teh mule, mbe satu kanak-kanak kesie-kesie bawaq jambatan lampu merah nu ekol itu balik. No. Mauq demenan be bejual, mauq tekepeng uni ne. Mongkah semel terus laku. Loas-loas ke kembe. Nu kenal ni, Bu. Tabligh Akbar, Lombok Tengah bersolawat, tanggal 9 Mei jatuh hari Selasa, pada tanggal 9 Mei jam 9 pagi sampai Zohor. Nggih, insyaallah akan dihadiri oleh para al-mukarramun tuan guru saq araq leq Lombok Tengah. Baruq 47. Tuan guru saq baruq kene nggih doang. Laguq araq insyaallah. Beja geruan saya mau nyampeang kan. Pokok kuah bebase beliau kene nggih insyaallah Ustaz, mudah-mudahan sehat panjang umur. Lamun kene nggih insyaallah tuan guru jayan hadir. Selamen masih sehat. Selamen masih irup. Nah, ie kenang. Ndeq neman bih saq lain. Baruq masih araq tuan guru kari pituq ndeq keman hubungi. Karena tiang akan kumpulkan semua tuan guru. Mbe te mauq selawat Ustaz, pelinggih menoh. Ya apa, ya apa kenunas mangkin, pire saq araq rue rezekin pelungguh, setiap Tabligh Akbar nike bale, ya sudah persiapkan lahan, tempat, untuk seputaran jamaah sekitar, mudah-mudahan saq tembus 5.000 jamaah yang akan hadir. Karena semua tempat kita undang. Jamaah-jamaah di Lombok Barat, dasan Tapen, dasan Gres, Lembar, Sekarbila, Gomong, Mataram, dan semacamnya. Bisit pesilaq jamaah niki ngirim pada-pada sedomong due, sedomong due, sedomong due. Padat jari. Nah, ya, petang matur Ibu nggih. Silaq tutup sambil-sambil te beselawat. Pire saq ikhlas deh, Ibu. Ndeq kapa paksa de pelungguh. Ndeq de bau sampe pelungguh. Sampe. Silaq. Bismillahirrahmanirrahim. Salatullah, salamullah ala Taha. Lillah salatullah salamullah ala Yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujah. Diantakin amat Bapak Ibu tamu di madrasah. Allah salatullah salam ala Taha. Karena tebali yang tengedak tiga lokal. Madrasah tiga lokal yang tedak bagi. Ala Yasin habibillah, salatullah salamullah ala Taha. Lillah salatullah salamullah ala Yasin. Billah abe awis leq Dese Mujur, awis antap araq sebanter, ape tangis leq dalem kubur, tangis amal saq ndeqman. Salatullah, salamullah ala Taha. Salatullah, salamullah ala Yasin Habibillah. Selamatkan dirimu dengan sedekah walaupun cuma 1.000, karena sedekah mampu menjauhkan pelungguh sami tiang dari siksa api neraka. Matur tampi asih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan marhuma wa tafarruqana mutafarriqan mubarakan hasana ma'suma. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna istiqamah. Allahumma rzuqna istiqamah. Rabbana taqabbal minna innaka antas alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.